El espantapájaros. Desde esa noche, nadie se atrevió a acercarse al espantapájaros. Los rumores decían que él vigilaba el campo, protegiendo la promesa que don Manuel había hecho. Si alguien se atrevía a desafiarlo, sería atrapado y llevado al lugar donde las almas malditas vagaban para siempre. No te pierdas el resto del relato. Suscríbete a nuestro canal y activa la campanita.